Dapik ka lembok. Assalamualaikum, pamulo pambukak kato, jo bismillah kato dimulai, salam sambah disampaikan. Bagai awak pamulai kato, sipatah rundiang pandahulu, salam taunjuak sanak sudaro, iyo ka ganti bajalan tangah. Kapado niniak nan jo mamak, alim ulama cadiak pandai, ipa, bisan, bako jo baki, andai tolan sanak sudaro, sarato ado manyumando, jo dunsanak kasadonyo. Ka parintah marintah hati, ka pambayia kaua salamo ko, kami tatiangkan carito randai Bujang Tangka. Tipak kapado carito ko sanak, kok indak padeh di ladonyo, indak sin di garamnyo, racik bawangnyo kok kurang aluih, tolong dek sanak samparonokan. Bukannyo ratok randai sajo sanak, bukannyo sarok balai sajo sanak, sarok kok ado silaronyo, sapukan taruih ka ilaman. Bukannyo ratok randai sajo sanak, kok ado gunonyo, tolong jadikan ka pidoman. Kabau gadang pandai lago, makan barulak ka paraku, Adaik nak pulang ka pusako, sambah barulak ka nan tahu. Sakian sambah dari kami. Buang guru ambiak eloknyo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Uda. Andeh, mandanga suaro Piak, sanang ati Uda, Piak. Sajuak di dalam diri tu. Di ma, Piak? Di rumah, Uda. Ado apo tu, Uda? Giko, Piak, ah. Uda lah saragak bana, eh. Apo? Pai main wak lah. Pai main? Ha. Bilo, Uda? Kini, Piak. Kini, Uda? Iyo. Eh, abih lamo di rumah, Uda. Tak bisa kini, Piak, doh. Iyo, Uda. Bilo lai? Ah, kalau bisuak baa, Uda? Bisuak tu, Piak. Iyo, Uda. Ah, kok bisuak tu, Piak, ah? Putuih lah, lah. Eh, putuih, Uda. Jan, Uda. Ati nan iyo putuih, Uda. Agak mantap itu dia. Eh, Uda. Tunggu Uda sampai bisuak mah. Jadi, Uda. Harap, Piak. Ya, Uda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaba jadi putuih, Uda? Ah, jadi lah. Tunggu Uda sampai bisuak mah. Jadi. Alah. Nah. Sasuai sajo ramalan jo kalingkiang, ondeh lah Tuhan, oi. Ah, dia balik. Mak! Oh, Mak! Amak! Eh, Bujang, iyo, Nak, masuaklah, Nak. Andeh, dari tadi ni, Mak, eh. Ondeh, Nak. Kok awak urang Islam tu, Nak, masuak ka rumah tu, tolong babaco salam. Deh, banyak kecek bana, Mak, nah. Ondeh, Nak, kanduang Bujang Amak. Etika ka urang tuo tu, Nak. Kok mandeh sadang bicara, tantang anak mangecek bicara. Apo lai mangareh-ngareh. Nantikan dulu sudah-sudah, dangakan kato urang tuo. Jan malangga larangannyo, manyasa anak. Dek, indak usah dek Mak katakan, Mak. Dek lah kadang usah Mak katakan. Nan kini urang panik, Mak. Dek ka bapitih, mintak pitih, Mak. Ondeh, Nak. Kok pitih ka anak mintak, amak ka pitih. Dak pitih bagi cek Mak ka. Patang mintak kini indak jadi doh. Iyo, amak ka pitih doh, Nak. Dek bapitih, Mak. Cubo kasuik pitih Mak, Nak. Itu bisa diambiak, lah diambiak. Ben paralu pitih. Amak, Nak. Mak, pitih lah tadun, Mak. Dek paralu, dek paralu pitih, dek paralu. Apo nak, Mak? Baik, Pak. Yo. Basamu sabuah jamang, ah. Kami beritahukan kepada grup Sanggar Seni Bungo Rampai supaya dapat menampilkan di pentas kedua. Atas perhatiannya, kami aturkan ribuan terima kasih. Kawasilah yo ka pandangan, bari matatah matahari, bari matatah batang padi. Ulang berono dalam ulang, palitungnyo kita. Halo, Diak. Ah, halo, Uda. Ko Uda di Honda. Alah, di Honda, Uda. Yo, di ma, Diak? Di tampek biaso, Uda. Di ma tu? Di depan Lentang. Ah, Uda OTW ni, nah? OTW, Uda. Yo, yo, yo. Ah, helm, Helm? Yo. Indak. Oh, bonceng? Indak lah, doh. Tengka? Tagadai. Eh, tu baa caro nak main tengka? Ah, sanang, Diak, ko dah bujang, Mak. Eh, dah tangkok awak beko dah, Uda. Nah, danga, Diak, Diak. Ah, jadi? Di ma jalan nak tantu Uda tu dah. Kau yang patah tangkok ado polisi, ya? Kau Uda banyak polisi. Atu? Atu nak jalan. Ha. Kok iyo razia gadang urang. Lalu jalan mancik lah. Jalan mancik? Ha. Di ma tu, Da? Intinyo jalan mancik lah. Dah nak tantu di ma jalan mancik dah. Eh, damai beko, puta-puta awak beko. Eh, tanang salah. Puta-puta paniang adiak beko, ah. Ya, paniang ado Uda, bah. Eh, dah. Halo, Diak. Ah, yo, Da. Ha, lah. Ah, yo, Uda. Dah, Diak. Astagfirullah. Huh, ado ko? Ko ka pai paralu, ko ka pai poleh. Mah, jan suko lah. Kini, kini, batanyo lah. Oke. Alah, ko. Geser baliak ciek, nah. Den batanyo ciek. Ma paralu helm pado kapalo? Ni, ni. Tu lah guno helm lai. Iyo, ya. Huh. Namo dikecek lah, ada. Ayo, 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 ayo. Cepat dulu, deh. Eh, lambek lupa. Lah, saya go. Lah, lah. Ha, maju. Eh, kasih, ya. Ayo, go. Sanduak. Sanduak. Bali lamak, bali lamak, sanduak. 25 ribu, sanduak. Ada, Ibu. Ada, Ibu. Sanduak. Eh, baserak sanduak, ah. Eh, tadi iyo, tadi tu, ah. Eh, aku nak mandanga deh. Iyo, Bang. Eh, sanduak. Alah, dakek urang balangka, sanduak, sanduak je. Eh, baa caro ni? Telepon amak ai ka. Banyak nomor dia. Hai, ya, dia nak nomor amak dia. Halo. Halo, Gu. Ah, Zubaidah. Ah, manga, Gu? Di ma kau? Lagi di rumah, Gu. Apo, Gu? Iko anak ku si Bujang balangga. Manga, Gu? Balangga. Di manga, Gu? Di manga balangga, Gu? Iko di jambatan Koto Baru, Gu. Di manga, Gu? Jambatan. Di jambatan? Sakik mano, Gu? Capek lah kamari, ya. Dari aku dah panggil lagi, Gu. Lagi, Indak anak latakkan dalam hati, anak turuikkan sajo hati gadang, nak. Kini baru ambo manyasa, nak, ka ma salamo ko, nak. Batua juo kecek Angku. Manyasa dek Angku. Ku, ku, den balu dek Angku. Basamo lah, lai ibo jo inang, nak. Pemberitahuan kepada penampilan, waktunya tinggal 8 menit lagi. Bali rokok, bali apo? Kok jalan, kok bebas, ah. Elok, kalau kita dahulu, jan lamo ka Kota Padang. Andai sagitu malam, lempong maiang di balakang, lempong maiang di balakang, mama oi. Oke, mari kita beri tepuk tangan semeriah-meriahnya buat grup Randai Ate Duo dari Nagari Sawo Kareh. Tepuk tangan, penonton. Oke.